Horlama tedavisinde darlığın yeri öncelikle tespit edilmelidir. Üst hava yolları KBB uzmanları tarafından endoskop ile muayene edilerek burun, boğaz yapıları, yumuşak damak değerlendirilir. Olası burun eğrilikleri veya tıkanıklıkları cerrahi olarak tedavi edilir. Damaktaki sarkma ve düşmeler, yumuşak dokudaki gevşemeler için de dikiş teknikleri, radyo frekans uygulamaları, bademciklerin alınması ile beraber yumuşak damaktan doku boşaltılması önerilebilir. Çocuk hastalarda ise geniz eti ve bademcik büyüklüğü değerlendirilmeli, uygun hastalarda ameliyatla tedavisi yapılmalıdır.